Today, sha. Oh my God! You go catch fire. Na me dey tell God. All the money I don for this pocket today, eh? I go spray all of them finish today. No problem now. The best today, eh? I must cut everywhere. Okay, na no wahala. Okay. Okay. Ah, Jesus! We never talk. You wan go tell me? How many very much now? Bed wey you like, right there you dey go. Na crime, dem go poison yourself. Na crime. And you say one boy like this. See your cap. You never clearly say, see am, see your cap, see my cap. Like father, like son. This is the one I born o. Why you person dey come beyond this one na? Oh God. I think I wan go na don cancel.